Arfininngornermi marsip qulingani Qeqertarsuarmi Avannaata Qimussersuanut anguniuttoqarpoq. Qimussit sukkaniuttut arfineq-marluupput, sukkaniuffiusorlu 35 kilometerinik isorartussuseqarpoq. Qimussimik sukkaniuttut aallalerneranni assilisat ajutoormata siorna dronimik assilisat ilannguppagut. Pilersaarutaagaluarpoq dronimik immiussissalluta silallu anorlisarippallaarnera pissutigalugu taamaaliorsinnaanata. Sila 20 sinnerlugit issippoq anorlerneralu ilanngukkaanni issinneroqaluni. Avannaata Qimussersuanut annguttussat qimussit tallimat Ilulissani pisussamut anngutissapput. Maanna qimussimik sukkaniuttut tikiffissaannut periarutta issikkaluaqisoq isiginnaariaqarluarpoq. Siulliulluni tikippoq Jonas Lukassen. Tulliullunilu tikikkiartortoq takusinnaavarput Nukappi Brandt. Pingajuullunilu tikikkiartortoq takusinnaallutigu Arne Broberg. Sisamaalluni tikikkiartorpoq Hans Otto Olsen. Tallimaalluni tikikkiartorpoq Johannes Svendsen. Qeqertarsuarmiit Avannaata Qimussersuanut peqataajartorlutik ingerlanneqarnissaat tusakkat naapertorlugit qulimiguulimmik ingerlanneqarsinnaanngillat. Taamaattumik angallammik Ilulissanut ingerlanneqarnissaat pilersaarutaasoq oqaasigineqarpoq. Avannaata Qimussersuanut anguttut tassaapput Jonas Lukassen, Nukappi Brandt, Arne Broberg, Hans Otto Olsen, Johannes Svendsen, taakkualu qimmii. Tikilluaritsi tamassi. Sisamanngornermi Aasianni nunat tamalaat akornanni arnat sorsuuteqarnermi ulluitittagaat arnat ulluannik taallugu unnuk nuannersumik malunnartinneqarpoq. Kaagiliornermi unammisitsisooqarluni. Kaagiliullaqqinnerpaatut toqqarneqarpoq nummer 2, pilluarit. Kaagiliullaqqinnerpaatut aana pissat. Maria Brandt kaagiliullaqqinnerpaatut toqqagaanermini kaagiliarivaa. Sukkulaa kaageq, sukkulaa muusilerlugu assigiinngitsoq sukkulaa. Akorivaalu. Sukkulaa taartoq, skildpadde sukkulaaq. Taavalu sukulaat qaqortoq. Maria Danmarkimiitilluni konditorinngorniarsimavoq, ukiullu naammassinissaminut marluinnanngortut Aasiannut uterami ilinniakkani nanginniarlugu praktikkerfissarsisimavoq. Ilinniakkanilu unitsiinnarsimavaa nunatsinni ilinniarsinnaannginnamiuk. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoqarluni allagarsinikuuvunga taamannak. Inuussutigineqarsinnaanngimmat ilinniartunngorsinnaanngitsunga kaangiliortutut. Ilinniakkanilu unitsikkamiuk. Eqqarsaannarpunga aatsaat tamaat killippat Kalaallit Nunaanni. Neriuutigigaluarpaalu konditorinngorniarnini ingerlateqqissinnaassallugu nunatsinni. Immaqa Inuilimi isumaqatigiissuteqartoqarsinnaagaluarpoq ullumikkut. Unnuup ingerlanerani Røde Korsimiit atisanik takutitsisoqarpoq mediterertitsisoqarluni. Nujaleriffimmiit nutsanik takutitsisoqarluni, oqalugiartoqarluni. Ullumikkut nunatsinni arnat nukittuumik inissisimapput. Ilinniartitaanerlu eqqarsaatigalugu arnat kiffaanngissuseqarlutik sumiluunniit najugaqarnissaannut annertuumik iluaqutaasimasoq qutarutissaanngilaq. Kalattoornermillu takutitsisoqarluni, isiginnaartitsisoqarluni. Erinarsortoqarluni, arnatsialammillu toqqaasoqarluni. Arnatsialattullu toqqagaavoq Aaniina Petrusseni. Nuannaarpunga taama isumaliunngikkaluarpunga. Kisianni uanga aamma ila qaasuittakka kalaallit. Ikioqatigiit. Taanna uanga ingerlateqqissimavara. Inuuaannut inuiaqatigiit. Nuannertorujussuuvoq assut. Aappaatigullu killitsinnangajattarluni erinarsortut appimmata. Nuannertorujuupput. Inuillu aamma inussiarneqaat. Unnummilu qilattagaq ingerlaartinneqarpoq. Taanna ukiorpalaaruit ingerlanikuusoq aamma unnummut ingerlateqqipparput. Qilattagaq takisoorujunngulaartorujuuvoq massakkut. Inummiit inummut ingerlaarujoorpoq. Aallarteqqaarattali taanna qilattagannguamik kisuunikuuvoq, taava massakkut alliartuarnikuuvoq. Taakkua ukiut ingerlanerani inuit assigiinngitsut suliaat, arnat suliaat takutinngilarlu. Arnat ulluanullu aaqqissuussisut. Ukiut pingajussaasut isumassaakajumissutsinnik suliarisarparput. Paasitikkusupparput ulluinnarni arnat imminnut naleqartinnissartik puigortassanngikkaat, soorunami ulapittaqaagut kisianni immitsinnut puigorsinnaasarluta nalaattagut assigiinngitsut pillugit. Taava kisianni imminnut nersualaarnissaq taanna eqqaaqqunarpoq. Ullormut imminut eqqaasilaarluni naleqartutut misigaluni. Arnarpassuit inuusuttut inersimasut utoqqaanerulaartullu nunarsuatsinni arnat anguniagaqarniarlutik akiuuffiattut ullorititaanni sisamanngormat marsip arfineq-pingajuani assigiinngiiaartunik qulequtaqarlutik Taseraliup inersuaaraani oqallipput. Qulequttat oqallisigineqarsinnaasutut siunnersuutigineqarsimasut namminneq oqallisigerusuttatik eqimattakkaarnerminni oqallisigivaat, perorsaaneq, angerlarsimaffimmi akisussaaffiit, arnat saqquminerulersinnaanerat, arnat akornanni pissusilersuutaasartut allarpassuillu. Oqallisigineqartut ilagaat qitornamik napparsimasoqarpat anaanat amerlanertigut angerlarsimallutik paarsisunngortarnerat. Kisianni suli suliffeqarfiit, angutit, ataatat imatut paasillugu sungiusimanngikkaat angutit napparsimasoortartut. Taamaallutik arnat ilaat suli paarsinerusartut. Naak angutit pisinnaatitaaffigigaluartut. Meerartaarnermi angutit sulinngiffeqarsinnaatitaanerat atuutilernikuugaluartoq periarfissap angutinit atorneqanngippallaarnera maluginiarsimavaat. Barselssorlovit ataatap pisinnaatitaaffigigaluaraa suli suliffeqarfiit angutaanerusoqarfiusut imatut paasillugu suli Pasissimanngikkaat naligiilernikuugaluartugut. Angerlarsimaffimmi suliassatigut arnat angutillu naligiileriartortut maluginiarneqaraluartoq amerlasuutigut arnat suli akisussaaffeqarnerusarlutik eqqartorpaat. Eqqaamasassat sutigut uagut isumagisarpagut, pisiniarfilerinerit, meeqqerinerit, eqqaamasassat, akisussaaffiit angerlarsimaffiup iluani atuakkerisassat. Unnuaappat, nangilersortussaappat, nerisissappat allatulluunniit taava imatut isikkoqarpasittarpoq arnap pisussaaffik taanna tigummigaa angut eqqissilluni sinissooq, suliartussooq, arnap angerlarsimaffiup isumagissuaa, taavalu immaqa imatut isikkoqaleriartuaassooq, ila aappari, soorlu. Immaqa avissaariartup. Soorunami aappariinni assigiinnaajaq. Suliassanut angutit peqataajartornerugaluartut arnat nassuerutigiumavaat uparuartuisoorsinnaasaramik. Allarutit imatut imoortertarpaat suliarigaangat, suliarineqaraangata uparuartorlugit sullugit. Naamik imaannaap kisianni immaqa suliarerusukkunnaarpaat. Taanna aamma ittaalliussaagut. Uanga kisimasunut aamma isumagisarpara. Nammineq pisuussuteqartarpugut aamma taamatut iliortaratta ilaa. Naammaginngisaqalaartaraluaruttaluunniit oqaloqatiginnikkut paaseqatigiinneruleriartorsinnaallutalu naligiinneruleriartorsinnaasugut arnat oqarput. Oqaloqatigiissinnaanissarput arnat angutillu akunnitsinni pitsaanerusariaqarpoq. Immaqa suli ileqquallaarpoq. Uanga imannak isumaqarpunga illit tassa. Tassa. Ila, naluara imaassinnaavoq, ila oqaloqatiginneriaatsit akunnitsinni arnat angutillu pikkorinneruffigisariaqarpagut. Naligiinneq angussagutsigu aamma illuatungerisaq immaqaluunniit aapparisa inooqatigisaq aamma ataqqineqartariaqartoq, ataqqineqarusukkutta ataqqinninnermi aamma tunisissaagut. Angerlarsimaffik inooqatigiinnerlu kisiisa oqallisiginngilaat imminnummi qiviarput nassuerutigalugulu arnaqatiminnik immikkoortitsinerit ingutsisarnerillu pissuserineqarsinnaasarmata. Assersuuteqarpugut immaqa gruppikkaarsimalluta arnarpassuit. Allamiumik, allamilluunniit ilagisaqaleraangatta ilaluarilaarlugu. Isummaa taakkua atorpallaarlugu taannagu taamaappoq. Immaqa taanna aamma atorsinnaasarlutigu. Ingutsisarneq akornatsinni. Suleqatigiissinnaanitsinnik nakkarsaasartoq. Sumiikkaanniluunniit suliffeqarfimmi kaffisortitsinerit akornanni. Tusarpiuk taannagu imaappoq. Ila ingasak. Ila. Sunneqatigiinniarluni immilu taamatut nakkarsartarneq naleqassutsitsinnik akornatsinni atorpallaaripput. Taannalu ajornartorsiutaasoralutigu. Arnat naapiffeqartarlutik oqaloqatigiittarfeqarsinnaanertik pisariaqarnersut aamma eqqartorpaat naak internetsimi attaveqatigiittarfiit atorluarneqaraluartut. Kisianni qanimut inoqat takullugu qanillillugu misigissutsit atorlugit, inuppalaartumik taanna oqaloqatiginnittariaaseq appariartortoq taamaattumik pisariaqartinneqartoq aamma eqqaavarput arnaqatitta akornanni qanimut imminut takulluni oqaloqatigiiffissaq annikilliartormat. Pisarnertullu arnatuk toqqarneqarpoq taannalu sinerissatsinni tulliani takusaqarfigilerutsigu ilanngukkumaarparput. Maniitsumi Efterskole piffissami kingullermi Maniitsumiit ilanngutassiaralugu sammivarput. Ualinnut naggataajuallartumik aamma ilanngutassiiffieqqissavarput. Atuartitsissutit nalinginnaasuunngitsut ilaat sammissagatsigu tassalu piniutilerineq. Tassani inuit pingasuuvugut. Taava tassani tassa taannaavoq toqqarneqarnerpaasartoq. Taava taamaalluta ingerlatsisut pingasuuvugut. Nalinginnaasumik ila ataasinnaavoq marlukkaarput. Uagut pingasuuvugut tassani. Taava pingasunut ajuttarpugut assigiinngitsunik sammisaqartillugit. Timersorneq, timi qasujaassusaanik misilittarneq qaammatikkaarlugu ingerlasarpoq. Takusinnaasarpaat taamaallutik timertik qaffakkiartornersoq qasujaassuserup tungaanut imaluunniit tassaneerusaarnersoq imaluunniit appariartornersoq. Taava sisorarnerit, timersortarfimmi assigiinngitsorpassuarni sammisaqarnerit, aammalu pinialunneq, soorlu qanittukkut aallartittussaavarput umiatsiaat aaqqariarpat aqisserniarneq, ukalerniarneq. Taakkua apummik pisuutilerluta. Tassa pinngortitamiittarpugut taanna. Misigisartakkanik taanna nuannernerpaajuvoq. Seqinnarissuaq upernartoq. Qiianaranilu aput qaqquariinnaq aqissisumi tamaani. Taanna assut nuannertarpoq. Kisianni assigiinngitsorpassuit sammisarpaat. Tamakkuninnga suliareerluni qanoq nuannariuk? Nuanneq. Soormitaava toqqarsimavit taanna? Nuannerunartikkakku. Joo. Suminngaanneerpit? Niaqornaarsuaq. Immaqa taava misilittagaqarfigilaarpatit tamakku? Haa, taamaallaat isiginnaaginnartarpoq. Joo. Taava siunissami immaqa aalisartunnguliipputit. Joo? Oo, naa, naluara. Tassa piniutilerinermi nunatta pissaatitaanut soorunami tunngasuni suliaqartinneqartarpakka uku eqqarsaatigalugit piniakkat. Taava juullip tungaanut atuarfiup aallartinneraninngaanniit juullip tungaanut taalutaliornikuupput. Peqqissaarutami sanaaq, atuartut ilaat sanaaq. Taava sumiiffimmi, sumiiffimmi assigiinneq ajorput taalutaliat. Taava soorlu assersuutigalugu eqqaasinnaavara taalutit nalinginnaasumik pukkittarput. Kisianni ataatagami piniartuugami taava ataatama maani sikut qaavi soorlu qaasernerusinnaasarput imaluunniit seqernup kissaarnerani. Taava seeqqummerluni ingerlanani pisulluni ingerlaniaraanni taava taalutartaa annerusariaqarpoq. Taava soorlu ataatama taanna piat takineruvoq nalinginnaasuminngaanniit taamaalluni pisulluni taqersorluni ingerlasinnaalluni. Taava. Taamatut. Jakob, muusilerpak. Sulerisuuit massakkut? Allunariaqattaarnermi atugassaq unammissatinut ilaagami, sukangasumik, 12 centimeter, taavalu 22, taavalu 40 centimeter atorlugit imminut kingullermik atugassaq. Qajartortarnermut tunngassuteqarpit taanna? Allunariaqattaarneq. Suu, tassa allunariaqattaartitsisarama. Ataasinngornikkut tallimanngornikkullu. Qanoq ippa suliaralugit tamakku qassutut? Nuanneq. Siornatigut tamakkulereernikuuit? Suu. Ilikkartarsimavit. Suminngaanniit? Niaqornaarsuaq. Niaqornaarsummi aalisartoqarfiup ila? Suu. Atuarfittut ilisarnaatitut taanna ilisarnaatigisorujussuanngornikuuaa nunatta pissaatitaanik piniarneq, asimiinneq, nammineq pilineq, taavalu igaffiup nammineq pilersorlugu, piniakkat annerpaaffianni soorlu tuttut nalaanni, kapisillisaarulli taakku annertuumik pissarsissutigisarpagut. Ukiut tulleriit aavartarpugut, siornaak aatsaat misilipparput. Taava iluatsittorujussuugami, aamma misileqqaarneq soorunami ilinniarfiugamimi aasiit, taava tullissaani pitsaanerujussuarmik inissippugut pisaqarnerungaatsiarlutalu. Taava tassani soorlu pernartullu tuttut amii atorluarpagut, nerisassarpassuaqalerpugut 22-raaraamimmi tassani. Siornaak arfineq-marloraarunarput. Taava aasaq manna iluatsissuataarpoq aavarneq eqqarsaatigalugu. Aamma pinngortitamikkaangatta amerlasoorpassuartigut iluarusunneq, nukissanik aallerneq, aammalu nerisassat peqqinnartut tassani ingerlanneqartarlutik. Aamma pingaartitatsinniikkami atuartut namminneq pisatik isumagisartussaavaat. Tassa ima paasillugu qaqinneraninngaanniit qerititsivimmut toqqornissaata tungaanut. Taava taamaallutik namminneq suliarisarpaat taakkua. Taava igaffimmiut soorunami taakku igasarpaat aamma atuartunik ililerlutik. Arnaqaterpassuaq Siika. Tamaavisa ullumikkut nunarsuarmioqatigiit arnat ulluanni uumamik pisimik pilluangaaratsi. Kommune Kujallermi borgmester Kiista P. Isaksen qalipaanermik nuannarisaqarpoq. Marsip ulluisa arfineq-pingajuanni Qaqortumi arnat ulluata unnukkuani Campus Kujallermi arnarpassuit nereqatigiinneranni Kiistap qalipagarpassui qimerloorneqarsinnaapput. Nukissanik aallerfigisarpakka, qalipaaneq imminut eqqissiivillunga piffissaq tamaat atorusaarlugu nammineq soqutigisarigakkit qasiversaarfittut nukissanillu aallertarfikka. Qanga qalipaasalerakkit? Asikia immaqa meeraallunga qalipaaneq nuannarisarivara aamma Kisianni imatut aallutarinikuunngilara annerusumik. Kisianni taava inuusuttuaraallunga annerusumik sammilerpara. Piffissap ilaani sammiunnaartarlugu, uterfigeqqittarlugu, aliikkutareqqilertarlugu tassa. Tassa sammileraangakka unitsissinnaajunnaartarpakka. Taava qalipaarusuunnaavilertarpunga soorlu naammassinissaasa tungaanut. Aamma taava isumasat takkuteqattaartarami. Taava kisianni aamma ulapippallaaleriarlunga piffissaaruffigisarpakka taava piffissaq ingerlasarpoq sivisuumik attornagit. Taava tassa qalipaaqqilerimma tassa tulleriiaatsinama. Taava kisianni aamma angissaat assigiinngikkaluaqalutik qanoq isikkoqarnera iluseqarnera aallaavigalugu piffissaq annertussaaq. Ilai mikigaluartut piffissaq sivisunerujussuaq atortarpakka. Ilai angisuut piffissaq sivikitsoq assigiinneq ajorpara. Kisianni nuannarisaqaaq. Oh, bring it to me. Bring your sweet loving. Arnat ulluanni pisut assigiinngitsorpassuupput. Ilaatigut Qaqortumi erinarsoqatigiissaqqaarsik appisimaarput. Kista P. Isaksen uterfigeqqilaariartigu. Suna isumassarsiorfigisarpit? Pinngortitamik pissarsisorujussuusarpunga assukuluusoq. Taava aamma kisianni pisut ulluinnarni inuunitsinni pisut isigalugit. Taava nuannaarfinni attortiffigisimasanni, suna pisut aallaavigisarpakka pinngortitamilu. Qalipaaterpassuusiit qilammi, immami, qaqqami, sumi, ingammik aamma qajartornerup nalaani suna tamarmi aamma takkussuuttara. Assukuluusoq pissarsisarpunga. Taamatut piginnaaneqarluni aamma nuannersimassaaq. Ila, nuannarisorujussuuara. Aamma kisianni meeraallunga qalipaat akornanniittorujussuunikuugama. Akak ilaquttariinnajartukuluunikuuakka Kistakkut. Taamaammat aamma taakkuninnga sunnertisimalaarsimassuuakka.